fa sabatile no chidere ka kuma kana chugaya mun ni kebe sungalo bunya la ja al-Qur'an kono ibe do suratul baqara la Allah ta'ala ko shahru ramadana alladhi unzila fihi al-Qur'an ko sungalo kalo mun ne ala ye Qur'an jigi akono don galo ko folo kalo site silamaya ka kalo la san kalo tan fla kono ala ye mun to jefo al-Qur'an kono fona kala sungalo doroni ala shahru ramadan ko sungalo kalo o kasurniya la je suratu tauba konnana Allah ta'ala ya fo kono ko inna iddata shuhur inda Allah 12 shahra ko san kalo e kalo ta aniflay Allah ta'ala yo nga Allah ta'ala ma kalo ta aniflay ni kalo ala mo fo kalo kilin pe mun be ni ala ya ta to ma ka to fo al-Qur'an konnalo sungalo de o mun flene no e fejira o sungalo ka kun yajira o tabelon ko ka boy Allah ta'ala e sungalo in keren al-Qur'an konnala ne korna yɛrɛ jigini ye sunkalo kalo kɔnɔ ko shahru ramadana alladhi unzila fihi al-Qur'an sunkalo kalo mun ne korna jigina a kɔnɔ an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ korna ye ala kumakan de ye ala ta'ala ka bon cogoya mun na a ka kumakan bonya fana bɛ o cogo kelen de la ala ka bonya o b'a ka kumakan bonya nɔfɛ ala ye kalo mun kɛrɛnkɛrɛnya san kalo 12 cɛ la ka al-Qur'an jigi a kɔnɔ o kɛra sunkalo kalo de o mun filɛ ne o sunkalo kalo ka bonya jira dɔnnigɛlaw ko de la k'a fɔ ko sunkalo kalo a bonya ne al-Qur'an jigili a kɔnɔ a ye tali kɛ fɛn fila la ala ye Qur'an jigi ka bɔ lawhil mahfuz la n'o ye ala ka walanbala tagli ye ka jigin ka bɔ yen ka na bila so dɔ kɔnɔ mun bɛ duniya sankolo in na sankolo mun ka surun an na ala ye Qur'an jigi ka na bila yen o kɔfɛ a tilala ka jigini daminɛ ala kira ka sallallahu alaihi wasallam kana dugukolo sanfɛ ni jigini ko fila mun n'o kɛra al-Qur'an la bɛɛ lajɛlen kɛra sunkalo de kɔnɔna la o bɛ sunkalo bonya jira o jogo kelen fana na halisa al-Qur'an kelen in kɔnɔna la Allah ta'ala ko inna anzalnahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr khayrun min alf shahr qala Allah ta'ala al-Qur'an jigi latigɛ su kɔnɔna la fɛn ba b'i ladɔnniya latigɛ su kɔnɔna ko latigɛ su a hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ kalo 1000 hɛrɛ kan ala ko Qur'an jigila sunkalo kɔnɔ ko latigɛ su o hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ kalo 1000 hɛrɛ kan ko Qur'an jigila o kɔnɔ o fana b'a jira na k'a fɔ ko latigɛ su mun ne a hɛrɛ ka bon ni kalo 1000 hɛrɛ ye o latigɛ su bɛ sunkalo de kɔnɔna la ka d'a kan aya dɔ in na ala ko Qur'an jigila sunkalo kɔnɔ aya filanan na ko a jiginna latigɛ su kɔnɔ o b'a jira k'a fɔ latigɛ su o bɛ sunkalo de kɔnɔna la o su kelen dɔrɔn ala ko ko o hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ kalo 1000 hɛrɛ kan o mun filɛ nin o bɛ sunkalo samantiya fɔ ni bɔla al-Qur'an kɔnɔ ka taa ala kira ka sunna na sallallahu alaihi wasallam Abu Hurairah b'a lamɛn anw ye ko ala kira kumana don dɔ la a bɛ ka sahabaw la nisɔndiya ni sunkalo kalo nali ye k'a ko ma ko kalo nana aw ma shahrul mubarakun kalo don mun ye kalo barikama ye o ye ala kira ka kumakan ye ko kalo don barika bɛ ala barika kɔrɔ ye jumɛn ye hɛrɛ dumɛli mun n'a bɛ mɔgɔ nafa o de ye barika ye o kɔrɔ de k'a fɔ ko hɛrɛ jidilen don sunkalo kalo kɔnɔna la hɛrɛ min bɛ sunkalo kalo kɔnɔna la hɛrɛ don mun n'a bɛ mɔgɔ nafa a tilala k'a fɔ tuguni sallallahu alaihi wasallam ko kalo don ala ta'ala bɛ aljanna bonda 8 bɛɛ dayɛlɛ kalo mun kɔnɔna la jahanama bonda 7 ko bɛɛ bɛ datugu kalo in kɔnɔna la o ye ala kira ka kumakan ye sallallahu alaihi wasallam ko kalo in kɔnɔna la ko su kelen bɛ yen mun hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ kalo 1000 hɛrɛ kan ne maa mun kumandiyala o su kelen hɛrɛ ma k'i kumandiyala hɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma a tilala k'a fɔ tuguni ko kalo in kɔnɔna na ala ta'ala bɛ fereke don sitanaw sen na ka garan don sen na ko sen fereke sitana tɛ se ka ala ka jɔnw lafili nin bɛɛ lajɛlen ala kila ka kuma kalo in sallallahu alaihi wasallam mun bɛɛ lajɛlen bɛ kalo in samantiya fɔ an ye a samantiya tuguni Allah ta'ala y'a suganti k'a to al-silamɛya jɔsen kelen o bɛ baara ale kɔnɔna la silamɛya ye jɔsen 5 ye a jɔsen 4nan ye jumɛn ye sunkalo kalo suni ala ye sunkalo suganti k'o kɛ silamɛya jɔsen kelen kɛli wagati ye n'i y'a lajɛ seli bɛ kɛ kalo bɛɛ kɔnɔna la eji yɛrɛ o fana bɛ kɛ kalo kɛrɛnkɛrɛnnen na eji bɛ kɛ kalo kɛrɛnkɛrɛnnen na cogoya mun na Allah ta'ala ye sun fana kɛrɛnkɛrɛnya k'o kɛ nin kalo in kɔnɔ o de kosɔn an yɛrɛ b'a fɔ ma ko sun kalo sun bɛ se ka don waati bɛɛ la nka ala ye sun mun kɛ wajibi an kan n'o de ye farida ye nin kalo in de kɛrɛnkɛrɛnya la o kama o kɔrɔ ye ko ala ye kalo in kɛrɛnkɛrɛnya a ka diina jɔsen dɔ kama o mun filɛ nin ye o bɛ kalo in samantiya jira a b'a bonya jira
sunkalo bonya dɔɔni kɔfɛ alisilame bolo i kan k'i jilaja de sunkalo bonya bɛ sɔrɔ ni sira mun ye ko sira ta o sira fɔlɔ ye jumɛn ye ala ye sun mun k'i kan wajibi i ka kɛ o sun dɔnbagaw cɛla o sira filanan ye jumɛn ye nafila seli mun bɛ i ka sufɛla la i ka kɛ nafila selibagaw cɛla o sira sabanan ye jumɛn ye baara ɲuman sugu bɛɛ lajɛlen jago ka di sunkalo kɔnɔna la ka daminɛ saraka bɔ la ka taa se sindiyatigiw ma ka taa se dilanni ma maaw ni ɲɔgɔn cɛ fɛn o fɛn mun bɛ yen ko baara ɲuman don n'i y'a kɛ sunkalo kɔnɔ jago ka di a ka kan alisilamɛ ɲuman ye i ka sunkalo in tɔnɔma bɔ walasa i ka kɛ samatiya sɔrɔbagaw cɛla i b'o kɛ ni sira mun ye o siraw la kumabaw de ye nin ye kɔrɔnakalanw bɛ o la zikiriw bɛ o la wajulu lamɛnw b'o la tafsiri lamɛnw b'o la an'u na ɲɔgɔnna wɛrɛ camanba o la n bɛ Alahu Taala deli sunkalo ye duwawu jaabi waati ye an ka jamana ala ka hɛrɛ kɛ jamana in kɔnɔ ala ka hɛrɛ kɛ jamanadenw ye ala ka barika don an na ala k'an ka duwawu bɛɛ jaabi ala k'an bɔ kalo in kɔnɔ k'a sɔrɔ ala jɛnnen don an ma ala k'an bɔ kalo kɔnɔ k'a sɔrɔ ala y'an bɛɛ kan hɔrɔnya ka bɔ tasuma donni ma ko suma ni basuma basigi ala k'o k'an ka jamana in kɔnɔna la ɲɛsuma ni basigi ala k'o kɛ an ka jamana in kɔnɔna la jamana kun dalen don kalata mun kan an b'a la deli ala ka kuncɛ hɛrɛ la ala ka kuncɛ ni barika ye ala ka kuncɛ ni lafiya ye jamana ka hɛrɛ bɛ mun na ala ka jamanadenw ɲɛsin o ma k'a to o ka kɛ jamana ye marabaga ye n bɛ bɔ kuma kɔnɔ nin yɔrɔ in na k'aw fo ka waliman dɔn k'ala deli ala k'an n'aw sara hɛrɛ la wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh